Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Ua tsaug ntau rau nej cov uas los saib pom thiab pom kuv nyob rau hauv YouTube no. Thov qhia rau nej hais tias kuv tseem xav kom nej subscribe kom coob na, es nej pab nias ntxiv thiab nias subscribe thiab pab xa rau nej cov phooj ywg thiab kom lawv ho pab subscribe kuv thiab. Vim tias YouTube nws nyiam cov neeg uas muaj neeg saib coob coob xwb, ces kuv xav kom nej saib kuv kom coob thiab es kuv thiaj muaj siab los tham rau nej sawv daws nyob rau hauv no thiab. Ces yog li ntawd nej pab nias lub qhov subscribe no thiab nias lub tswb tsa taub teg rau kuv thiab na, thaum twg peb tawm tshiab ces nej thiaj li tau na. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov twb ho nias thiab twb ua li ntawd rau kuv los lawm os. Ces kuv coj nej peb mus tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav. Nyob rau hauv Suav teb los yog lub roob kuj lub teb chaws nyob hauv plawv yim ntuj no ntawd no ces peb lus Hmoob peb muab hais tias yog Suav teb, tab sis lawv hais tias lawv yog lub teb chaws nyob hauv nruab nrab ntuj no na, lawv yog roob kuj no. Ok, ces yog li ntawd kuv mus tham lawv, tab sis qhia rau nej hais tias lawv no mas lawv muaj phab nej sau khauj, lawv muaj phab nej khos xas nas, lawv muaj tej no ces qhov uas lawv cov lus tawm rau sab nraud mas lawv nthuav tiab npog quav, lawv cog paj thiab muab zib mus pleev di ncauj tso tawm rau ntiaj teb sawv daws paub pom thiab hnov xwb na. Mas yam uas lawv tso rau peb pom mas yeej yog hais tias lub qhov muag no nyiam saib, yam lawv ua rau peb hnov mas pob ntseg nyiam mloog, yam lawv ua rau peb paub mas lub siab lub ntsws qaug lais thiab os. Es kuv tham li no tsis yog hais tias kuv ho niam yuav hu hu lawv kwj tse nquag nquag txhawb lawv xav xav pab lawv li nej xav. Tab sis kuv tau luag roj ces kuv yuav mus, kuv tau luag hneev ces kuv yuav tsuj mus thiab kuv tau lawv lus ces kuv yuav qog hais kom tseeb kom meej li nws muaj tseg na. Txhob nyuaj siab, txhob ntxhov siab thiab. Mloog tag nyob nyob, yog tsis muaj li kuv hais mas nej mam rov qab tham tias ub koj muab hais haib thiab heev dhau tsis muaj. Tab sis cov lus no mas yeej muaj thiab os, es kom kuv muab tham li no rau nej ces peb sib cog mloog na. Mas tsis zoo mus pib qhov twg ces mus pib hauv tus thawj neeg thawj nom, tus pas thas pas thej thawj coj rau lub teb chaws tuaj mus. Nyob rau hauv pas thas pas thej xim ntawd mas lawv sau li no los hauv Vision Time na. Muaj ib daim ntawv hu ua nees xws phim hu ua Vision Time no, mas lawv sau hais tias CCP military purge no intensify as President Xi Shenzhen power base is seized. Txhais tau hais tias nej twb hnov lawm thiab os, CC military purge no txhais tau hais tias nyob rau hauv xoom kas phav hauv phav koom nis Suav ntawd, lawv muaj hloov cov nai thab ham no na. Mas nws hais tias purge intensify no mas tseem yuav muaj hloov ceev ntxiv thiab no. Rau qhov hais tias tam sim no pas thas pas thej xim qhov koom khoom am naj nyob rau ntawm Shenzhen no, nws tab tom raug yut khoom, nws hais tias it's under siege. Ces mas no lawv sau hais tias military purge continue to heat up, txhais tau hais tias nej twb hnov hais tias President Xi no twb ntes twb tso cuaj tug tawm lawm, tab sis mas nws tseem pheej yuav tso lwm cov ntxiv thiab no na. Mas nws sau hais tias military purge continue to heat up following the nine general release. Ces nej twb pom tias nws tso cuaj tug nais phoo tawm lawm na, tab sis mas lawv tseem yuav tso lwm tus tawm thiab no. Ces lawv piav me ntsis ntxiv thiab, mas lawv piav hais tias qhov no los yog displace, nws sau tias displace the choke, qhov no mas yog ib qho uas ib qho shock ib qho choke no na, rau sawv daws, kom sawv daws paub txog hais tias leej twg yog tus khoo hauv uas no yog the People Liberation Army tiag tiag no. Ces nyob li tam sim no no ces pas thas pas thej xim yog tus thawj coj nyob rau hauv xoom kas uas tub rog hauv teb chaws Suav. Suav lub teb chaws mas Suav muaj tsib phaj na, tsib phaj. Nws muaj phaj nws, phaj taib, hnub tuaj, hnub poob thiab phaj kas, central na. Ces npaj no nyob rau ntawd ces nws muaj tsib tug nais phoo khoo ntawd ces pas thas pas thej xim yog tus khoo lawv tsib leeg ntawd thiab no. Lawv cov cuaj tug uas tso tawm no muaj cov tuav tam neem txog qhab ntawm uas lawv tsib tug no. Ces kuv muab tham rau nej sawv daws li no, tam sim no ces lawv tseem yuav hloov ntxiv no na. Number ob no mas piav me ntsis txog Suav thiab Russia. Hais txog ntawm Suav thiab Russia no mas lawv sau hais tias Chinese national will soon be able to visit Russia visa free. Txhais tau hais tias tam sim no ces cov neeg Suav na, tsis ntev kiag tom ntej no na ces lawv yuav mus rau pem Russia ces lawv tsis tas ua visa lawv cia li mus lawm xwb. Cov lus no yog hais los ntawm President Putin nyob hauv Russia, nws muab tshaj tawm yog lub 11 hlis ntuj thib 19 xyoo 2025. Rau qhov lawv hais li no, lawv hais tias tam sim no cov Russia ho tuaj rau hauv Suav los yeej yog visa free tib yam. Ces yog li ntawd ces tsis muaj qhov point hais tias tseem yuav ho sau Suav tej visa thiab, lawv yuav ua tib yam li ntawd rau Suav thiab no na. Number peb no tham me ntsis hais txog Suav thiab Amelikas, mas lawv sau los ntawm phau nees xwm phim hu ua Foreign Policy News. Foreign Policy News yog tim Amelikas teb no mas nws sau hais tias China buy nearly a million ton of US soybean. Ces los txog rau lub sij hawm ntawm 11 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2025 no, Suav yuav Amelikas li taum pauv lawm 1 million ton na, 1 lab ton na, ok, 1 million ton. Ces nws hais tias 1 million ton no ntim tau npaum cas, nws hais tias at least 14 cargo of the US soybean. Cov cargo no ces cov nkoj loj loj thauj roj tom hiav txwv 14 lub no na, ok. Ces thauj sai zis mus rau tim Suav teb ntag na. Ces lawv hais tias at least 14 ton, 14 cargo of the US soybean are on its way to China. Ces cov no ces tam sim no twb ntas ntua tom hiav txwv Moob Nab ncaj nraim mus puag Suav teb lawm. Ces lawv hais tias a largest single buyer for the modern day. Txhais tau tias qhov no yog tib qho loj tshaj plaws uas lawv yuav tib zaug nyob rau ntawm paj vaj noob neej los no no na. Ces qhov no kuj zoo thiab es congratulation rau President Trump mus sib tham nrog rau President Xi nyob rau Kuala Lumpur, Malaysia thiab nyob rau Busan, South Korea tau pas mas li peb vas thiv los no na, es tham li ntawd rau nej. Number plaub, number plaub no mas tham me ntsis hais txog Suav thiab Taiwan. Hais txog Suav thiab Taiwan mas lawv sau tias the US sell $700 million worth of NASAMS missile system to Taiwan. Cov coj luaj NASA no mas, cov coj luaj NASAMS no mas lawv sau hu yog NASAMS na, cov no na. Mas cov no mas Amelikas muag rau Taiwan raug nyiaj tab laj 700 lab dollar na, 700 lab dollar. Ces npaj no cov no muag pab kaj muag tawm 11 hlis ntuj vas thib 19 xyoo 2025 na. Mas ntxiv thiab mas lawv sau hais tias Pentagon approve NASA deal no na. Ces txhais tau tias cov program no tsis yog leej twg lam muag tab sis nyob tim lub tsev tsib ceg lawv pom zoo muag cov coj luaj NASA no rau Taiwan li hais os na. Ces nws hais tias the US reinstate its rock solid commitment to defend Taiwan. Ces txhais tau hais tias yog thaum muag 700 lab dollar nyiaj txog koob sib tua NASA no rau NASAMS no rau Taiwan, ces txhais hais tias Amelikas los mus reiterate no mas txhais tau rov qab los qhia rau peb sawv daws hais tias txoj kev cog lus kev phooj ywg ntawm Amelikas thiab Taiwan mas ruaj cuag pob zeb no, rock solid no, ruaj cuag pob zeb yuav poob kas lub kaub Taiwan no na. Ok. Ces npaj no lub caij no Suav tab tom ua heev rau Nyij Pooj ces Amelikas ua kiag li no thiab ces xyov li los qhov twg mas double double ob teg ob ceg tuaj mus xwb ces cov yam nkaus rab rauj ntawd tus tid mas rauj cuag thaiv ces thaiv cuag zeb cub lawm ntag no, ob teg ob teg na. Ok. Ces number tsib no tham me ntsis hais txog Suav thiab cov teb chaws Asia. Ces Suav sau li no na, China's role in technology advance and ASEAN no thiab ASEAN ntawd no Thai no na, highlight at the summit no ces txhais tau tias tam sim no mas lawv muaj ib lub koom pas xum na, lub koom pas xum no mas muaj nyob rau pem Suav no na. Ces lub koom pas xum no nyob pem Suav ces Suav thiaj los qhia rau lawv sawv daws hais tias Suav no muaj ib txoj hauj lwm China's role in technology advancement. Suav txoj hauj lwm uas los mus phav thab nas leej technology kaub nab ntawd na, thiab ASEAN txoj kev phooj ywg nrog Suav ntawd, lawv muab coj los mus tham tawm thiab xa dees tawm nyob rau hauv lub conference uas muaj nyob rau pem Suav ntawm lub 11 hlis ntuj vas thib 19 no no na. Mas lub conference ntawd hu li no, lub koom pas xum ntawd mas lawv hu ua Global Chinese Economic and Technology Summit 25. Yog ib lub global no mas yog ntiaj teb thiab Suav cov kev lag luam thiab technology xa dees xyoo 2025. Ces hnub vas thib uas lawv ua lub no yog 11 hlis ntuj vas thib 19, xav tham thib ua nyob Kuala Lumpur, Malaysia na. Ok, ces yog li ntawd Suav thiaj tuaj qhuas cov teb chaws ASEAN nyob rau hauv na. Number rau no tham me ntsis hais txog Suav thiab lub Suav pab neeg hu ua BRICS. BRICS no mas tiag tiag tsuas muaj uas tsib lub original tab sis tam sim no khab nyaim tuas ntau tshaj li Brazil, Russia, India, Suav thiab South Africa lawm os. Muaj mus txog li Egypt, mus txog li United Emirates, txog li Indonesia, Malaysia cov no thiab Ethiopia, Iran lawv cov no nyob hauv na. Ces yog vim li ntawd no mas BRICS no mas lawv sau li no, Iran yog tus I nyob hauv no. Ces npaj no Iran no mas yog ib tug nyob hauv thiab ces lawv sau li no: Iran expand its international information no exchange through TV BRICS. Ces tam sim no ces Iran mus khos xas nas thiab khab nyaim nws tej uas lus khos xas nas nyob rau hauv TV break no na. Piav na, mas qhov no mas vim hais tias nws piav li no tias by partnering with, lawv hu ua Noor News, ces tam sim no ces Iran mus ua phooj ywg nrog rau lub chaw hu ua Noor News no, uas yog ib lub chaw khab nyaim BRICS, lawv hu ua BRICS International Media. Ces lub no yog BRICS lub na es los khab nyaim khauj rau hauv ntiaj teb no. Ces Iran mus ua partner nrog lawv ces khab nyaim Iran cov information tawm rau hauv BRICS TV thiab no na. Number 7 no tham me ntsis hais txog Suav thiab EU, Suav thiab Sahab Phab Europe na, mas kuv tham raws li Global Times, yog Suav sau nyob hauv Suav teb na. Mas lawv sau li no, China and EU climate cooperation has create potential. Ces txhais tau tias Suav mas Suav yeej nyiam los mus tham nrog leej uas huab cua hloov hauv ntiaj teb no nrog Sahab Phab Europe, Sahab Phab Europe los yeej nyiam tham qhov no nrog Suav na. Tsuas yog tias Amelikas mas thiaj li tsis nab thwm qhov huab cua hloov hauv ntiaj teb no, President Trump hais tias yog Chinese hoax no na. Ces yog vim li ntawd mas tam sim no mas nws kuj hais tias qhov uas Suav thiab Europe tham haum hais txog huab cua hloov nyob hauv lub ntiaj teb no mas nws muaj potential loj, great potential qhov no na. Ces hais li ces lub koom pab xum uas qhab thib 30 los piav txog ntawm uas lawv hu ua the 30th Conference of the Party los yog lawv hu ua COP 30 ntawd na. Es tam sim no muaj cav khwb ntawd yog ib qho UN framework nyob rau ntawm Brazil na. Qhov no mas yog ib qho uas Suav thiab Sahab Phab Europe no yuav tau koom ua ke no na. Ces ntxiv tom ntej no ces qhov no lawv yuav coj mus tham nyob rau hauv Turkey, ces muaj li Australia koom nrog lawv thiab, kuv muab tham me ntsis no rau nej os. Number 8 no piav me ntsis hais txog Suav thiab Iran. Hais txog Suav thiab Iran no mas hais li ces Suav tus thuj mus rau Iran mas nws lub npe hu ua Koob Peej Wu no, Koob Peej Wu no, ces nws kuj los mus hais me ntsis hais tias China determined to help no, nws yuav pab, nws xav pab uas Iran no in a comprehensive strategic tie with Iran. Ces npaj no nws yuav pab promote leej uas comprehensive strategic partnership tie nrog Iran. Ces tam sim no ces hais li ces Suav tseem yuav khab nyaim Suav txoj kev phooj ywg nrog Iran kom mus txog rau lab dam hu ua comprehensive strategic partnership na. Ok. Ces npaj no qhov no mas nws kuj piav tias qhov hais tias building qhov uas strategic partnership no nws tseem ceeb rau Iran thiab Suav no na. Number 9 no piav me ntsis hais txog Suav phua phas tuaj rau nram Venezuela, mas lawv sau nyob rau hauv Newsweek mas lawv sau hais tias China slammed the US as a warship approach Venezuela coast. Txhais tau hais tias Suav tsis txaus siab rau Amelikas vim tias tam sim no Amelikas xa Amelikas cov nkoj ua rog thiab cov nkoj ua rog ntawd tab tom mus txog rau ntawm Venezuela tej ntug hiav txwv lawm no na. Ces Suav tsis pom zoo na. Mas China issue a warning to the US just as no, just as the newly release of satellite image no ne. Ces txhais tau tias Suav no na tau los muab cov lus no twam rau Amelikas rau qhov tias lawv muaj hnub qub nyiag thaij tau cov duab tshiab tshiab no uas muab kiag pom kiag tau hais tias Amelikas cov nkoj ua rog no yeej mus twb nkaus ze ze rau ntawm Venezuela cov ntug hiav txwv lawm ne no na. Number 10 no tham me ntsis hais txog Suav thiab uas Suav tus premier na, mas lawv sau li no, lawv sau hais tias Chinese Premier Li Qian no, nws yog Li Qian na, tab tom arrive in Zimbabwe, tab tom arrive in Zambia for official visit. Ces hais li ces yawg Li Qian thiab nws khab nab los tau mus saib lub teb chaws Zambia nyob rau nram Africa, ces nws tab tom mus txog rau nram. mas lawv hais tias vim khiam arrive, nws arrive nyob rau hauv Zambia lub moos 8 mas hu Lusaka no, Lusaka no mas yog Zambia lub moos 8 no. Ces zaum no no mas yog first, yog thawj zaug no, thawj zaug uas tus no mus, tab sis mas hais li ces cov teb chaws Africa na, nyob rau sab Africa ntawd, ces Zambia no kuj yog thawj lub teb chaws uas tuaj tsim kev phooj ywg nrog Suav no lauj. Ok. Number 11, number 11 no mas piav me ntsis txog rau ntawm Suav thiab Nyij Pooj txoj kev sib cov nyom mas los txog rau lub sij hawm no ces Suav tsis yog txwv tsis pub neeg Suav tuaj mus rau hauv Nyij Pooj teb xwb. Suav txwv tsis yuav Nyij Pooj tej seafood tej khoom ub no tib si lawm na. Ces npaj no tam sim no mas zoo nkaus li Suav ua li no tag ces Suav yuav los chim laj xeeb os, ces Suav muab ib qho expert opinion los ntawm ib tug Russia expert na, tus no mas nws sau li no, nws sau hais tias uas Japanese Prime Minister erroneous remark no spark concern of dragging Japan into a crisis. Ces cov no mas yog uas ib tug, cov lus no mas yog ib tug poj niam expert lub npe hu Valery, yog ib tug neeg Russia na. Mas nws ua hauj yog ib tug, nws yog ib tug neeg Russia os, scholar yog Russia, visa support ntawd nws expert txog Japan. Nws ua hauj lwm nyob rau hauv Russia Academic of Science. Ces nws thiaj tawm los critique thiab thiaj tawm los hais tias Nyij Pooj tus Prime Minister cov lus nws hais txog Suav, hais txog hais tias yog koom thav Suav tua Taiwan no mas nws yuav poob, nws yuav muab Nyij Pooj cov koom thav poob kas xaj no los tawm tsam Suav. Ces nws thiaj sau hais tias qhov no los yog qhov spark concern, nws ua rau Suav txhawj xeeb es thiaj yuav cab Nyij Pooj thiab Suav nkawd nkag rau qhov hu ua into crisis no ces nkag rau tej kab dev kab npua nyob tim Taiwan no. Ok. Ces kev crisis no mas yog npa has kub ntxhov ne, ces yog kab dev kab npua nyob tim Taiwan na. Ces yog li ntawd no nws thiaj los sau hais tias Takashi cov remark los yog tus Prime Minister cov remark mas nws twb tsis yog hais tias tsis haum rau Suav xwb, nws yog thawj thawj zaug ua tsis haum nrog Suav kiag no. Es kuv yog Dr. Vam Huas kuv tham no rau nej, es peb mam li mloog mus. Raws li kuv pom qhov no no ces nws twb nce txog lab dam uas Nyij Pooj tus Prime Minister hais cov lus ntawd ces lawv twb txwv tsis pub lawv cov neeg Suav tuaj tim Nyij Pooj. Nyij Pooj twb hais rau Nyij Pooj cov neeg kom los vam phwaj khuam pov phais, ces Nyij Pooj xwb xa tus thuj phib xej a vus xos mus rau pem Suav. Ces tam sim no mloog li qhov uas Suav sau no tawm nyob rau hauv Suav cov nas xwm phim no ces txhais hais tias Suav tso tseg na. Ok, tab sis mas qhov uas puas thiab puas loj puas me no twb puas tag os. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.